Impunzi indwi z'abanyekongo mu bahungiye muri komine Rumonge intara ya Burunga nizo bivugwa ko zimaze kwitaba Imana. Kuri uyu wa mbere musitanteri w'iyo komine yamenyesheje ko bamwe muri abo bishwe n'inzara. Yongeye koko hari n'abandi 10 bamaze gufatwa n'ikiza ca kolera. Izo mpunzi ziri mu kigo co mu Makombe, ku kibuga c'umupira w'amaguru no ku kivuko ca Rumonge. Ziridogera cane ubuzima babayemwo. Bavuga ko bari mu bukene bw'ibifungurwa, bw'amazi meza, bw'aho baryama n'utuzu twa sugumwe. Bamwe babona ko icihutirwa ari uko bojanwa mu makambi yabigenewe. Ivyo bibazo babisangiye n'abari mu bibanza vy'imfatakibanza vya Cishemere na Kasega mu makomune ya Cibitoke na Bukinanyana intara ya Bujumbura. Naho biruko hari abadashaka kujanwa mu makambi yo hagati mu gihugu, bagasaba ahubwo ko imbibe zokugururwa kugira basubire iwabo. Gushika kuwa 17 Kigarama, Uburundi bwari bumaze kwakira impunzi zirenga ibihumbi 76. Leta ivuga ko yateguye ikibanza co kubakira kiri ahitwa Busuma muri komune Ruyigi intara ya Buhumuza. Ishiramwe mpuzamakungu ONU riherutse kumenyesha ko imiliyoni 33 z'amadolari y'abanyamerika arizo zikenewe kugira izo mpunzi zishigikirwe mu kiringo c'amezi 4.